dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannif rabbal alamin. Bayanu fadilatis sakha. I'lam annal mala in kana mafqudan fayanbaghi ay yakuna halul abdil qanaah wa qillatal hirsi, wa in kana maujudan fayanbaghi ay yakuna haluhul isaru was-sakha wastina'ul ma'rufi wat taba'udu 'anis syuhhi wal bukhli. Fa innas sakha'a min akhlaqil anbiya alaihimus salam, wa huwa aslun min usulin najah. Ini penjelasan kelebihan sifat murah. Ketahui olehmu bahwa sungguh harta, jika ada ianya harta itu yang mafqud, maka sepatutnya bahwa adalah keadaan hamba itu qanaah. Dan sedikit loba, dan jika ada ianya harta itu yang maujud, maka sepantasnya bahwa adalah keadaannya hamba itu mengutamakan orang lain dan murah hati dan berbuat yang ma'ruf dan menjauh daripada kikir dan pelit. Jadi phon that, bila geutanyoe hana harta. Bila geutanyoe hana harta, nyan nyang wajar, nyang meusti keuadaan geutanyoe adalah beuqanaah. Lheueh nyan beudit loba. Meunyoe geutanyoe ureuëng nyang na harta, nyan seulayaknya geutanyoe beutaisar. Makna taisar, tautamakan ureuëng nyang laén. Lheueh nyan sakha, beumurah até. Lheueh nyan berbuat nyang ma'ruf dan tapeujeuôh daripada kriet. Ya. Mana yang tuyup ah? Bak peulumoré ateueh nyan gôt-gôt kontak lah. Ya. Peubuet ateueh cuma. Satu, satu. Jadi bila geutanyoe hana harta, ya, kontak. Bila geutanyoe hana harta, nyan beuqanaah. Bila geutanyoe na harta, beumurah até, beutautamakan ureuëng nyang laén. Lheueh nyan beutatem peubuet nyang ma'ruf deungon harta geutanyoe. Lheueh nyan beutapeujeuôh droe teuh daripada kriet. Fa innas sakha'a min akhlaqil anbiya alaihimussalam. Karena sesungguhnya sifat pemurah itu daripada akhlak para nabi-nabi alaihimussalam. Murah hati, sifat pemurah nyan adalah sifat para nabi. Hana nabi nyang hana bersifat dengan sifat sakha, murah hati. Jadi, ureuëng nyang murah até nyan sama dengan ureuëng nyang bersifat dengan sifat nabi. Wa huwa aslun min usulin najah. Dan sakha nyan Murah até nyan adalah satu pokok, satu hal yang mendasar daripada segala dasar-dasar kemenangan. Salah satu yang bisa menyebabkan ureuëng lepas, ya, watée uroe akhirat, yaitu sifeuet sakha, murah até. Di antara laén, di antara le-le sifeuet yang munjiat, yang melepaskan geutanyoe daripada azab Allah Taala, yaitu sifeuet murah até. Wa qad ruwiya 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fihi ahaditsu katsiratun. Dan sungguh diriwayatkan daripadanya Nabi sallallahu alaihi wasallam padanya sakha akan segala hadis-hadis yang banyak. Jai that hadis Nabi yang berbicara tentang sifeuet murah até. Minha khuluqani yuhibbuhumallahu ta'ala. Husnul khuluq was sakha'u. Wa khuluqani yubghiduhumullahu su'ul khuluqi wal bukhlu. Sebagian daripadanya hadis yang banyak adalah hadis dua akhlak yang dicintai akan keduanya dua akhlak oleh Allah Taala. Yang pertama, husnul khuluq, bagus akhlak, was sakha, dan yang kedua, sakha. Wa khuluqani yubghiduhumallah, dan dua akhlak yang dibenci akan keduanya oleh Allah, yaitu jahat akhlak, wal bukhlu, dan kikir. Jadi makna akhlak, lagée ka lheueh tapeugah nyang ka likot, peue kheun saboh tanggapan yang terjadi secara cepat gara-gara na kekuatan di dalam jiwa geutanyoe nyang ka raséh, nyang ka mantap, terjadi tanggapan tersebut hana peureulée kepada pike-pike, nyan akhlak kheun. Tanggapan yang cepat terhadap sebuah suasana yang hana butuh kepada pike, nyan akhlak. Atra nyang spontan. Enti contoh, até takalon ureuëng meularat, langsung membantu. Hana payah tapike-pike nyang peue tabantu peue beh. Atau teutangieng ureuëng nyang meularat, langsung ingin untuk membantu, tapi hana ngon tabantu. Ya, nyan contoh akhlak. Meunyoe ureuëng watée geukalon ureuëng meularat langsung geubantu, secara mudah hana payah pike-pike, nyang geukheun ureuëng nyan berakhlak dengan akhlak sakha, pemurah. Atau watée geukalon ureuëng meularat langsung ingin membantu, cuma hana ngon geubantu. Nyan pun ureuëng nyan geukheun berakhlak dengan akhlak pemurah, walaupun hana ngon geubantu. Na ureuëng nyang geubantu, tapi sukar. Ya, geubantu, geubantu, tetapi terjadi jih secara sukar. Nyan hana geukheun ureuëng nyan dengan pemurah. Atau memberi, membantu karena malée. Meunyoe hana malée geuh, hana geubi. Nyan pun hana geukheun dengan sifeuet pemurah. Jadi, na ureuëng yang tidak memberi, tetapi dikatakan pemurah. Ada orang yang memberi, tapi tidak dikatakan pemurah. Pakon? Karena definisi akhlak bunoe adalah satu tanggapan yang cepat, satu tanggapan yang cepat terhadap sebuah suasana, terjadinya secara mudah tanpa butuh kepada pikir-pikir. Nyan akhlak. Ya. Jadi, nyang dicinta lé Allah Taala peue? Akhlak nyang jroh. Meunyoe tanggapan cepat geutanyoe bunoe kepada sesuatu yang baik, nyan geukheun akhlak nyang jroh. Meunyoe tanggapan cepat geutanyoe nyang kepada sesuatu yang tidak baik, nyan geukheun deungon su'ul khuluq, akhlak brok. Ureuëng teukalon peue kheun nyan boh mamplam gob, langsong iheuet lé até geuh keupot. Ya. Keucuem teuh. Nyan berarti akhlak geuh nyan akhlak brok. Karena tanggapan bunoe terjadi jih kepada sesuatu yang hana gét, akhlak brok. Ya, walaupun hana jadi keucuem. Tapi watée geukalon péng teutiek meunan heuet keucuem. Walau hana ada keucuem-cuem, nyan geukheun ureuëng nyan berakhlak deungon akhlak brok. Kemudian yang kedua yang neugalak lé Allah yaitu sakha, pemurah. Allah Taala cinta kepada akhlak yang baik dan Allah Taala cinta kepada sifat pemurah. Ureuëng nyang na sifeuet murah até, nyan ureuëng nyan neucintai oleh Allah Taala. Ureuëng nyang gét akhlak, nyan ureuëng nyan neucintai oleh Allah Taala. Wa khuluqani yubghiduhumallah, dan dua boh akhlak nyang dipeubeungéh, nyang neubeunci akan keduanya oleh Allah. Yang pertama, su'ul khuluq wal bukhlu. Na dua boh akhlak nyang neubeunci lé Allah, yaitu akhlak nyang brok dan kriet. Ya, kriet nyan neubeunci lé Allah. Wa idza aradallahu bi 'abdin khairan ista'malahu fi qada'i hawaijin nas. Dan apabila neuiradah oleh Allah Taala dengan seseorang hamba akan kebaikan, niscaya memakai ianya Allah akan dianya hamba pada tunai hajat manusia. Ya, sambungan hadis, apabila Allah Taala neuiradah kebaikan dengan sidroe-droe ureuëng, nyan neupakai ureuëng nyan lé Allah Taala untuk menunaikan hajat ureuëng laén. Ya. Nyan tanda Allah Taala neuiradah kebaikan. Ya, neupakai sidroe ureuëng untuk menunaikan hajat ureuëng laén. Jadi, ureuëng nyang murah nyan kon karena diri droe geumurah até, tetapi berarti nyan karena neuisti'mal lé Allah. Ya, ka neuisti'mal, ka neupakai geuhnyan lé Allah untuk menunaikan hajat-hajat manusia. Nyan tanda Allah Taala bermaksud kebaikan terhadap ureuëng tersebut. Ya. Jadi, dua macam inan. Ya, watée na ureuëng nyang geutunaikan hajat manusia, nyan bak geuhnyan sama deungon na dua boh tanda inan. Tanda nyang pertama, Allah Taala bermaksud kebaikan. Nyang kedua, ureuëng nyan ureuëng neupakai lé Allah. Ya. Ureuëng nyang neupakai lé Allah. Nyang tunai hajat keubai buet Allah kan? Nyang hakikat qadil hajat adalah Allah. Ma hana mungkin Allah Taala langsung muamalah ngon geutanyoe, hana mungkin. Ya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala melalui hamba. Ya, melalui hamba. Yang hakikat tunaikan hajat, menunai hajat adalah Allah. Cuman Allah Taala neupakai hamba neuh untuk menunaikan hajat si pulan. Jadi, ureuëng nyang tunaikan hajat, nyan adalah ureuëng neupakai lé Allah. Wahyu khusus keu Nabi. Ya. Ya, wahyu nyang khusus keu Nabi. Keu nyang kon Nabi, ya, ilham na. Ilham nyan peue kheun bisikan dalam até geutanyoe nyan teumasok ilham, ya. Ya. Meunyoe ileumé kon atra tamita. Tapi neuilham, neucampak lé Allah Taala dalam até teuh, sehingga geutanyoe mengerti. Jadi, seluruh keinginan-keinginan yang baik nyan adalah ilham. Ya. Ilham melalui malaikat mulhim. Malaikat nyang na di dalam até geutanyoe. Neuilham bak geutanyoe, neugores dalam até geutanyoe untuk melakukan kebaikan. Ya. Ka. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam, "Inna min mujibatil maghfirah bazlut ta'am wa ifsya'us salam wa husnul kalam." Dan diriwayatkan daripadanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebahagian daripada yang mewajibkan pengampunan bazlat ta'am, memberi makanan. Wa ifsya'as salam, dan peue kheun, memasyhurkan salam, wa husnal kalam, dan bagus kalam. Inna min mujibatil maghfirah bazlat ta'am wa ifsya'as salam wa husnal kalam. Sebahagian daripada yang mewajibkan pengampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah memberi makan. Wa ifsya salam, peupaca salam. Assalamualaikum nyan peumaju. Ya. Lheueh nyan husnal kalam, bagus kalam. Artinya haba nyang geutanyoe peugah nyan haba gét, haba nyang hana menyakiti. Ya. Nyan lhée macam nyan mewajibkan pengampunan. Makna mewajibkan peue? Ya, mesti mendapat pengampunan Allah. Kan berarti Allah Taala wajib geupeuampon dosa geutanyoe kan? Watée geutanyoe talakukan bazlut ta'am, memberi makan kepada ureuëng laén, nyan mesti mendapatkan pengampunan Allah. Ya. Beri makanan. Makanan nyang tabi nyan keu ureuëng nyang butuh. Meunurot mampu teuh, meunurot nyang dibutuh. Nah. Jadi hana meucéh geutanyoe tapreh bri makanan nyan watée, ya, peue kheun watée ka mewah. Makna jih watée ka ék tameumewah-mewah makanan, baru tabri makanan keu ureuëng, hana meucéh. Ya. Lheueh hana meucéh tabri makanan keu ureuëng nyan beumeusapat, paleng kureueng beumeutujoh droe. Hana meucéh. Keu sidroe ureuëng, tabi bu dua neuk, taboh kuah beuôk, nyan kheun bazlat ta'am, memberi makan. Bri makanan keu ureuëng. Asai ka nyoe makanan, nya, tajok keupada ureuëng nyang ka geukheun deungon memberi makan. Nyan geutanyoe berhak mendapatkan pengampunan Allah. Teuka geutanyoe, ya, teuingat teuka ureueng chik teuh, taneuk khauri han éh. Bèk tapreh éh. Nggak? Tameukhawri aju bèk tapreh ék tadi. Lagèe ban tameukhawri tiang ék, nyang keuh bèk tapreh ék. Nyan. Na péng tabungkôh bu, tabloe bu tabungkôh, tajok keu ureueng. Taniet lam até teuh. Nyan, peutrok phala. Keudua droe ureueng chik lôn, ya Allah. Kon ka jeuet cit daripada putôh. Ada ureueng thon-thon kadang, hantom geuniet phala keu ureueng chik. Khauri hana meucéh, meukeudai tanyoe beutrok phala, beuna takirém phala keu ureueng chik teuh. Peue keuh ngon cara khauri thon atawa ngon dam seudeukah atawa ngon peue-peue laén. Bèk lheueh. Ya, ureueng chik geutanyoe lheueh takeubah keudeh. Hana hubungan lé ngon geutanyoe. Ya. Hana hubungan lé, putôh habéh. Cara meuhubungan nyang keu lagèe nyan, beuna kiriman. Kiriman phala, kiriman doa. Wa qala Anas, "Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yus'al syai'an 'alal Islam illa a'tahu. Wa atahu rajulun fasa'alahu fa amara lahu bi syahin kasirin baina jabalaini min syahis sadaqah. Faraja'a ila qaumih faqala, 'Ya qaumi, aslimu, fa inna Muhammadan yu'ti i'ta'a man lam yakhafu al-faqah.'" Dan berkatalah Anas, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dimintakan akannya Rasulullah akan sesuatu di atas Islam, kecuali memberi ianya Rasulullah akan dia sesuatu. Ya. Neupeugah lé Anas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana dilakée sesuatu di ateueh nan Islam kecuali neubi. Wa atahu rajulun, dan didatangi akan dianya Rasulullah oleh seorang laki-laki. Fasa'alahu, maka meminta ianya laki-laki akan ia Rasulullah. Trok sidroe ureuëng bak Rasulullah jak meulakée. Fa amara lahu bisyahin kasirin baina jabalaini, maka neupeurintah ianya Rasulullah baginya laki-laki dengan kambing-kambing yang banyak di antara dua bukit. Min syahis sadaqah, daripada kambing sedekah. Faraja'a, maka kembali ia laki-laki kepada kaumnya. Na ureuëng jak meulakée bak Rasulullah, neupeutunyok ju. Nyan tajak ju, nyan kaméng di antara dua boh bukét nyan, nyan cok ju dah. Ya, nyan na kaméng antara bukét nyoe ngon bukét jih. Ya, cok ju. Ya, ubé na peureulée. Kaméng nyan kaméng seudeukah. Ha. Jadi ureuëng nyan lheueh geucok kaméng nyan geuwoe keudeh gampông, geuwoe lam kaum geuh, lam keulompok droe geupeugah, "Wa qala ya qaum, hai kaum lôn, aslimu, Islamlah kamu. Fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man lam yakhaful faqah." Karena sesungguhnya Muhammad itu memberi ianya Muhammad akan sebagai pemberian orang yang tidak takut terhadap fakir. Beutôi nyan, agama iba lé Nabi Muhammad nyan beutôi nyan. Tamong Islam keudeh mandum. Ha, pakon? Hana ureuëng laén iteujeuet mubi lagée Nabi Muhammad, lagée Muhammad nyan memberi. Ya. Ilôn bacut walakée kaméng lam glé beunyok cok ju bah. Ya, cok keudroe jih na bé peureulée. Pane na ureuëng iteujeuet memberi lagée nyan. Tapi Muhammad, pemberian Muhammad adalah pemberian orang yang tidak pernah takut kepada fakir. Aslimu, keu tamong Islam keudeh mandum. Ya. Nyan gara-gara ureuëng nyan nyang kepala suku diperintahkan bak suku, bak keulompok, terutama lam Islam, pakon? Karena Nabi bunoe, tajak meulakée jih. Ya, cok jih na bé peureulée. Gara-gara murah. Tupo kaméng nyang cok lé Nabi nyan, min syahis sadaqah, kaméng nyang meuseudeukah-meuseudeukah lé ureueng. Nah, jadi ka inan lam glé na. Maknanya Nabi watèe na ureueng jak meulakèe, hana pernah neujaweueb hana. Hana pernah neujaweueb hana Nabi. Meunyoe hana bak droeneuh, nyan neupeuleumah cara laén. Na nyang neumé bak ureueng laén. Bak droeneuh hana, nyan neucok ureueng nyan nak mé bak ureueng laén. Jadi nyang neujaweueb hana, nyan hana pernah. Meunyoe na bak droeneuh neujok, meunyoe hana bak droeneuh neujak mé bak ureueng laén. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Innas sakhiyya qaribun minallah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar, wa innal bakhila ba'idun minallah, ba'idun minal jannah, qaribun minan nar." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sesungguhnya orang yang murah hati itu sangat dekat dengan Allah, sangat dekat dengan manusia, sangat dekat dengan syurga." Ureueng nyang murah até, neupeugah lé Nabi, nyan toe that minallah, toe that daripada Allah. Makna jih toe ngon Allah. Toe that ngon manusia. Toe ngon Allah karena Allah, pertolongan Allah toe kepada ureueng nyan. Pakon? Karena Allah Taala seunang kepada ureueng nyang murah até. Toe ngon manusia karena ureueng nyan berbuat baik terhadap manusia. Watèe geutanyoe berbuat baik terhadap manusia, nyan hana mungkin até manusia nyan han krab ngon geutanyoe. Sehingga kheun, "Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum." Berbuat baiklah kamu terhadap manusia, pasti kamu bisa menguasai hati manusia. Arti jih akan terjadi keakraban. Ya. Lagèe geupeugah di likot, bi harta keu ureueng kaya, bi makanan kepada ureueng kaya. Keupeue? Supaya terjadi ikhwah, terjadi persaudaraan. Ya, semakin kerap. Nah. Nyoe geuyan cit, ureueng nyang murah até, pasti geuyan krab, ya, ngon manusia. Ya, walaupun manusia nyan kadang-kadang golom pernah menerima kebaikan geuyan. Ya, tapi tetap krab. Oleh nyan qaribun minal jannah, lagi sangat dekat dengan syurga. Ya, ureueng nyang murah até nyan krab that ngon syurga. Ba'idun minan nar, lagi yang sangat jauh daripada neraka. Ya, krab dengan syurga, jauh daripada neraka. Wa innal bakhila ba'idun minallah, ba'idun minal jannah, qaribun minan nar. Dan sesungguhnya ureueng nyang kriet itu sangat jauh dengan Allah. Sangat jauh dengan syurga, sangat dekat dengan neraka. Ureueng nyang kriet ngon Allah Taala jiôh. Ya, oleh nyan ngon syurga jiôh cit. Nyang toe ngon peue? Nyang ngon neuraka sagai. Meunyoe ngon manusia nyan pih hana ceurita cit. Nah, inoe hana geupeugah jiôh manusia kan. Ya, tapi meunyoe ureueng kriet nyan kan jiôh cit ngon manusia. Ya. Memang tina ureueng brat-brat kriet na ida pike. Tina ureueng nyang kriet-kriet, meurumpok ureueng kriet-kriet sidroe-droe, sigoe-goe. Hai tu ke, hana tialek tu. Kiban cara sampai trok tingkat nyan kriet ke. Ya, hai tu ke, ya. Ya. Na sigoe-goe meunan. Ya. Kriet nafakah. Ya. Kriet untuk beuseudeukah. Nyan nafakah kira kata wajéb, tapi na ureueng nyang kriet. Ya. Nyoe seudeukah nyang ka ék tapike ureuëng kriet seudeukah, tapi meunyoe kriet keu nafakah, ék tapike kiban cara sampai kriet keu meunan. Ya, hireuen. Tapi na, ya. Ya. Ada ureuëng karu lam keuluwarga gara kriet. Kriet, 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 kriet sampai keudroe-droe na. Ya. Bagian 10 ribée siminggu, lagi mahang kriet ni. Lagi mahang karu lé. Ya? Ya. Nyoe péng 10 ribée. Ya. Beu siminggu. Ya. Meuseu hana, hana masalah. Ya, hana kheun kriet. Hana. Nyoe nyang na, nyang kheun kriet. Ya, nyoe péng na. Tapi siminggu, siminggu kan 10 ribée, beutôi kan? Ya. Ban tapeugah na tapéng lom. Hai peue péng? Tanggal 1 ureuëng ka kujok 10 ribée. Meunyoe tanggal padum, tanggal 10. Kan 1 ribée siuroe. Nah, kiban pake man. Nyang peue that teupeubat. Wa jahilun sakhiyun ahabbu ilallah min alimin bakhilin. Ya, dan bermula orang jahil yang murah hati itu lebih cinta kepada Allah daripada orang alim yang kikir. Ureuëng jahé murah até. Makna jahé nyan peue kan, seukeudai kan geuteupeue sagai, eh? Geuteupeue murah, geuteupeue keuleubehan murah. Ileumé geuh hana jai that. Ya. Nyan leubeh galak Allah Taala keupada ureuëng jahé nyang murah até nyan keutimbang daripada ureuëng além nyang kriet. Malém-malém tapi kriet. Nyang sidroe teuk jahé tapi murah até. Allah Taala neucinta keu ureuëng jahé nyang sakha, nyang murah até, keutimbang daripada ureuëng além nyang kriet. Ya. Nyan neucinta keu ureuëng jahé kon kareuna jahé nyan, kareuna sifeuet murah até. Ya, hana galak Allah Taala keu ureuëng malém nyang kriet kon gara-gara ilmunya, tapi gara-gara krietnya. Ya, artinya meunyoe kriet adak beumalém hana meunan galak. Ya, meunan. Wa adwaul da al bukhlu. Penyakit yang paling penyakit nyang keu kriet. Ya, wa adwaud da'i al bukhlu. Ya. Penyakit yang paling parah di antara segala penyakit-penyakit nyang keu kriet. Ya. Peue that na ubat. Ya. Ya. Penyakit yang paling penyakit. Adwaud da. Ya. Nyan hadis nyan. Ya. Jadi, geutanyoe bék kriet, ya. Ya. Até takheun murah até, bék isambot lé até meunoe. Hana pat tapeumurah até geutanyoe ureuëng gasien, nyang kon. Ya? Ya. Adak geutanyoe gasien na sifat murah. Meunurot gasien teuh, meunurot na mampu teuh. Ya, beumurah. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.